السلام عليكم أصدقائي التلاميذ. قبل بدء درس اليوم لا تنسوا الاشتراك في القناة ودق الجرس للمزيد من الدروس والتمارين إن شاء الله. تحت طلب العديد من التلاميذ ارتأيت اليوم إنجاز فرد يتكون من 3 تمارين. سنبدأ بإذن الله. التمرين الأول trouve la bonne réponse pour chaque question. يعني السؤال على 4 نقاط، يعني غادي نصلو بسام. هاد الأسئلة هادو عبارة عن ديالوج. دونك هنا quel âge as-tu? Donc la première question. Donc la deuxième question, de quelle couleur sont tes yeux? Quelle est la forme de ton visage? De quelle couleur sont tes cheveux? Donc هنا A, j'ai des yeux marrons يعني لون العينين. J'ai les cheveux châtains لون الشعر. J'ai 20 ans هذا العمر. J'ai le visage rond هي الشكل ديال le visage الوجه. دونك هنا quel âge as-tu? دونك هنا كم عمرك؟ Donc automatiquement donc on va le relier avec j'ai 20 ans. Donc la réponse j'ai 20 ans. De quelle couleur sont tes yeux? La couleur des yeux. Donc ici c'est j'ai les yeux marrons. Quelle est la forme de ton visage? J'ai le visage rond. De quelle couleur sont tes cheveux? Mes cheveux sont châtains. Ou là, j'ai les cheveux châtains. Donc ننتقلوا التمرين الثاني. Complète le portrait suivant par ce qui convient. يعني غادي نتمو هاد البورتري هذا بما يناسب. عندنا هنا سوا دي نون سوا دي الأغلبية ديالهم دي زادجيكتيف ولا ديال نون. دونك هنا وكنلاحظو هذا الرسم هذا يعني تقريبي سون اي اغوندي. دونك غادي نشوفو شكون اللي هو اغوندي. هنا كاين شابو بوتيت شوميز. هنا خاصنا واحد لو نون واحد الاسم. دونك هنا كما كتلاحظوا الوجه ديالو مدور ولا دائري. دونك اغوندي. دونك هنا سون فيزاج. هنا فيزاج 8. Son visage est arrondi. B. Ses cheveux. هنا نشوفو لي cheveux ديالو كيفاش دايرين. هنا كنشوفو coupé court. coupé court. Son coupé court مقطعين واحد شوية. دونك ici coupé court. Et là oreille. Il a 2 oreilles. Donc هنا كيفاش دايرين الأذنين ديالو. هنا elles sont petites. Il a de petites oreilles. هنا كما قلنا أن l'adjectif بحال petit ولا petite grand grande يقدروا يجيو قبل لو نون. بحال هنا il a de petites oreilles. Son nez est هنا معقوف. دونك aquilin. aquilin هو الشكل ديال لو ني الأنف. Ses lèvres sont. دونك هنا ils sont. كنشوفو حتى لو بلوريال. هنا بزاف ديال لي ليفر. ميمكنناش نديرو لا تريس لا شوميز لا هنا خصنا هنا تو دابور مخصناش نديرو الشوميز لحقاش نو. خصنا هنا adjectif. كنشوفو بحال هنا إطغوات ميمكنش يكونو ضيقين يعني يكونو هنا منس. سون منس. كنشوفو إلا ما فهمناش دو كوا ساجيتيل بماذا يتعلق الأمر. هنا الشفتين كنشوفو بعدا على الأقل نشوفو واش بلوريال لو جونغ ولا النومبر. كنشوفو واش فيمينا واش بلوريال واش خاصنا adjectif ولا نون etc. دونك هنا خاصنا adjectif en pluriel. Il a les yeux. هنا les yeux كنقولو un œil.
هنا سي pluriel masculin pluriel وخصنا هنا adjectif كنديرو il a les yeux كنقلبو هنا قالت لينا enfoncé ولا étroite ولا هنا petite مشات عندنا هنا سوا enfoncé سوا étroite. التمرين الثاني il a les yeux enfoncés يعني غارقة. ses épaules sont étroites يعني ضيقة. هنا كتلاحظوا adjectif le genre ديالو c'est féminin pluriel le nombre c'est pluriel. هنا كنقولو une épaule. هنا c'est sans épée يعني سميكة. غادي نشوفو هنا الحجبان سميك كنقولو les sourcils. Ses sourcils sont épais. Il ne porte pas des lunettes. Donc هنا il ne porte pas de lunettes. هنا j'ai sa chemise يعني هنا sa chemise et son chapeau sont noirs la couleur. هنا chapeau chemise lunettes. بقات لينا واحد l'adjectif اللي هو triste. il semble triste يبدو حزينا. هنا كملنا l'exercice 2 ديالنا. ننتقلوا l'exercice 3. Sujet. Il y a sûrement une personne qui a produit sur toi un effet ou une personne qui a marqué ton enfance. Fais d'elle une description physique, morale et vestimentaire en quelques lignes. هنا واحد الشخصية خلات فيك واحد الأثر يعني سواء بالمحبة ديالها أو بالطبع ديالها ولا التعامل الجيد. دونك هضر لنا ولا وصف لنا هاد الشخصية هادي. غادي دير لنا لو بورتاي فيزيك يعني المظهر الخارجي العام ديال لو كور ديال الجسد. المظهر ولا لا ديسكريبسيون مورال اللي هو السلوك لا كوندويت لو كومبورتمون. et vestimentaire c'est-à-dire الملابس. donc غادي نديرو il y a par exemple là il y avait 10 ans, il vivait dans notre village un homme d'une taille moyenne, ses cheveux étaient blancs, ses cheveux étaient longs, il avait un visage rond, son nez était fin, il avait des petites oreilles, cet homme était un marchand de légumes dans une boutique à côté de notre maison.
Il est, il était, il était très gentil et poli. Ce monsieur portait des chaussures brillantes et un pantalon noir. Point. Et bon courage.